Shalom, selamat pagi. Kita kembali lagi dalam ibadah online. Mari kita mulakan ibadah kita dengan doa. Mari kita berdoa bersama-sama dan saya akan pimpin kita di dalam doa. Mari kita berdoa. Tuhan Allah Bapa kami dalam kerajaan syurga, Tuhan kami bersyukur dan berterima kasih kepada Engkau karena Engkau menjaga kami sepanjang hari-hari yang sudah berlalu, dan pada hari ini Engkau telah memberi kami kesempatan untuk beribadah di dalam ibadah online. Tuhan, kami juga minta ampun atas dosa dan kesalahan kami sepanjang hari-hari yang sudah berlalu. Kami minta ampun, layakkan kami Tuhan untuk datang di dalam hadirat-Mu. Tuhan, berkati juga anak-anak-Mu yang mengambil bahagian, baik pimpin pujian, pemain musik, dan juga pembawa firman-Mu, dan semua anak-anak-Mu yang melayani di dalam ibadah online. Kami percaya Tuhan, Engkau memberkati mereka semua. Tuhan Yesus, berkati juga hamba-hamba-Mu yang mengikuti ibadah online. Biarlah mereka juga diberkati dengan pujian, penyembahan, dan terutama sekali dengan firman yang akan kami belajar sebentar lagi. Tuhan Yesus, terima kasih Bapa. Kami buka ibadah kami. Kami mohon campur tangan daripada Engkau dari permulaan hingga selesainya ibadah online kami pada hari ini. Walaupun kami beribadah secara talian, namun kami bersyukur Tuhan karena Engkau menjaga dan memimpin kami. Dan Tuhan Yesus, Engkau singkirkan kuasa iblis, roh-roh jahat yang coba mengganggu hati pikiran kami, mengganggu ibadah online ini. Di dalam nama Yesus kami patahkan kuasa-kuasa iblis itu keluar jauh dari gangguan kami. Bebaskan kami Tuhan, memuji, menyembah Engkau sepanjang ibadah online ini. Tuhan Yesus, terima kasih. Kami buka ibadah online kami pada hari ini hanya di dalam nama Yesus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Kami sudah berdoa dan mengucap syukur semua ini. Haleluya. Amin. Bilangan pasal 6 ayat 24 hingga ayat 26. Ucapan berkat imam. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Filipi pasal 4 ayat 6 hingga ayat 7. Nasihat-nasihat terakhir. Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu dalam Kristus Yesus. Shalom, selamat pagi. Mari kita angkat pujian di hadapan Tuhan pada pagi hari ini. Kita mengagungkan nama Tuhan dan tinggikan nama Tuhan. Hanya padamu hatiku percaya.
Shalom dan selamat pagi kepada semua jemaat sidang Isabi Lotong, dan selamat hari Minggu kepada semua yang beribadah pada pagi ini. Sebelum kita mulakan renungan singkat pada hari ini, mari kita semua tunduk kepala dan saya akan pimpin kita semua dalam doa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus. Terpujilah nama-Mu Tuhan, kerana kami semua dapat hadir beribadah secara online pada pagi ini Tuhan. Meskipun kami berjauhan dan masing-masing berada di tempat masing-masing, tapi kami rindu untuk sama-sama sehati sejiwa Tuhan, untuk memuji menyembah Engkau, persekutuan bersama-sama, fellowship in your name Lord Jesus. Tuhan, sebentar lagi kami akan mendengar sedikit renungan daripada firman-Mu Tuhan. Engkau yang akan menjamah setiap hati, Engkau akan bekerja, Roh Kudus-Mu bekerja Tuhan dimanapun kami berada, dan Engkau akan memberi semua rema ini kepada kami masing-masing Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus, kami percaya Engkau hadir dimanapun kami semua berada pada saat ini Tuhan. Semua ini Tuhan kami angkat di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, amen. Oke. Tema kita pada minggu ini adalah menyenangkan hati Tuhan. Oke. Sebenarnya kita manusia dicipta untuk menyenangkan hati Tuhan. Kita manusia dicipta untuk menyembah Tuhan. Maka sebenarnya itulah tujuan hidup kita, untuk menyenangkan hati Tuhan. Dan menyenangkan hati Tuhan juga adalah satu rahasia keberkatan dan keberhasilan dalam hidup kita manusia. Dan mari kita rujuk firman Tuhan pada pagi ini yang dipetik daripada Yesaya 55. Saya akan highlight beberapa ayat di dalam Yesaya 55. Nanti jemaat boleh baca keseluruhan ayat di rumah masing-masing. Yesaya 55. Bagaimana kita ingin menyenangkan hati Tuhan? Kita tidak akan dapat menyenangkan hati Tuhan jika kita tidak kenal siapa Tuhan. Jika kita tidak mencari wajah Tuhan, maka yang pertama kita harus buat untuk menyenangkan hati Tuhan, untuk tahu isi hati Tuhan, untuk tahu apa yang Tuhan peduli, ialah mencari wajah Tuhan. Kita balik lagi di ayat yang pertama, yaitu Yesaya 55 ayat 6. Carilah Tuhan selama Ia berkenan ditemui, berserulah kepadanya selama Ia dekat. Untuk mengenal dan mengerti, memahami isi hati Tuhan, kita harus datang mencari wajah Dia. Kita harus mulakan dengan membaca firman Tuhan. Firman Tuhan di dalam Mazmur 119 ayat 105. Firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Firman Tuhanlah yang membimbing kita kemana arah tuju kita, mana kita pergi. Firman Tuhan ini adalah panduan kepada orang-orang yang percaya kepada Tuhan. Bagi orang-orang yang ahli-ahli sejarah, Alkitab adalah satu buku teks untuk mereka, rujukan untuk sejarah. Tapi bagi kita orang Kristen, Alkitab adalah satu firman yang hidup, yang boleh berbicara kepada kita dalam hati kita. Tapi bagi mereka yang tidak percaya kepada Tuhan, mereka membaca Alkitab itu seperti buku teks, buku rujukan, seperti buku sejarah untuk mereka. Mari kita lihat firman yang awal Tuhan berikan kepada umat manusia di dalam Keluaran 20, yaitu 10 firman ataupun 10 hukum yang Tuhan berikan kepada Musa. Yang pertama adalah kasih kepada Tuhan, jangan ada padamu Allah lain di hadapanku, jangan membuat bagimu patung dalam bentuk apapun, jangan beribadah kepadanya. Nombor 3, jangan menyebut nama Tuhan Allahmu sembarangan. Ingat dan kuduskanlah hari Sabat. Hormati ayah dan ibumu, jangan membunuh, jangan mencuri, jangan berzina, jangan berdusta,
Jangan mengingini apapun yang dipunyai sesamamu. Itulah firman yang Tuhan berikan pada awal keluaran umat Israel daripada Mesir. Yang seterusnya, untuk mengenal situ Tuhan, untuk lebih dekat dengan Tuhan, untuk mencari wajah Tuhan, kita harus berdoa. Doa ada kuasanya. Doa membuat kita lebih dekat dengan Tuhan. Doa itu membuat kita selalu berbicara dengan Tuhan. Mari kita baca dalam Yakobus 5 ayat 16. Karena itu hendaklah kamu saling mengaku dosamu dan saling mendoakan supaya kamu sembuh. Doa orang benar bila dengan yakin didoakan sangat besar kuasanya. Amin. Ada kuasa dalam doa orang-orang benar, dan mulai saat ini bagi yang tidak pernah mendoakan orang lain, kita mulai mendoakan orang lain. Dan jika tidak pernah memberkati orang lain dengan doa-doa, kita mulai memberkati orang dengan doa. Karena bila kita saling mendoakan, kita saling memperhatikan, kita akan sembuh. Dan itu akan menguatkan kita secara pribadi dan jemaat. Amen. Yang seterusnya, kebersamaan. Kebersamaan itu kita dengan mari kita baca dalam Filipi 2 ayat 1 hingga 4. Jadi karena dalam Kristus ada nasihat, ada penghiburan kasih, ada persekutuan roh, ada kasih mesra dan belas kasihan. Karena itu sempurnakanlah sukacitaku ini. Hendaklah kamu sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa, satu tujuan, dan janganlah tiap-tiap orang hanya memperhatikan kepentingan dirinya sendiri, tetapi kepentingan orang lain juga. Amin. Bila kita sehati sepikir, kita bersekutu bersama dengan teman-teman seiman, hal ini sangat menyenangkan hati Tuhan. Amin. Seperti mana kita punya anak-anak, bila anak-anak kita sehati sepikir, mereka tidak bergaduh, itu sangat menyenangkan hati ibu bapa, dan begitulah juga hati seorang bapa kita di surga. Amin. Poin yang kedua, untuk kita menyenangkan hati Tuhan, setelah kita mencari wajah Tuhan, kita telah membina hubungan pribadi dengan Tuhan, kita sudah dekat dengan Tuhan, kita juga harus mengikut kehendak Tuhan. Mengikut kehendak Tuhan, apa yang Tuhan mau kita buat, kita tahu apa hal tuju kita, di mana posisi kita di hadapan Tuhan. Jadi kita tanya Tuhan, apa Tuhan mau saya lakukan dalam hidup ini? Apa bagian saya? Apa panggilan saya dalam pelayanan? Begitu. Jadi apapun yang dilakukan, Tuhan akan memberi jalan bagi kita. Kita akan baca dalam Yesaya 55 ayat 8. Sebab rancanganku bukanlah rancanganmu, dan jalanmu bukan jalanku. Demikianlah firman Tuhan. Seperti tingginya langit dari bumi, demikianlah tingginya jalanku dari jalanmu, dan rancanganku dari rancanganmu. Amin. Begitulah kata Tuhan, kata firman Tuhan. Rancangan Tuhan itu tidak sama dengan rancangan kita. Jadi kita harus tanya, apa rancangan masa depan Tuhan untuk kita? Jadi untuk mengikut jalan yang Tuhan telah letakkan untuk kita, kita harus tanya Tuhan, apa yang harus saya buat? Bila kita berada di dalam jalan yang Tuhan berikan kepada kita, yang Tuhan sediakan pada kita, kita akan merasa beza dengan jalan yang bukan Tuhan sediakan untuk kita. Bila kita berada di laluan yang Tuhan sediakan, pintu-pintu akan terbuka luas, banyak pintu akan terbuka. Bila kita berada di luar daripada rencana Tuhan untuk kita, pintu akan tertutup. Kita akan struggle, kita akan merasa susah dan sangat menderita, struggle untuk mengikut jalan itu, jalan kita sendiri. Tapi sangat berbeza bila kita mengikut jalan yang Tuhan telah rencanakan untuk kita. Maka sangat penting, terutama anak-anak muda,
tanya Tuhan, di manakah, apakah panggilan, apakah jalan yang kita harus lalui supaya kita berada di tempat yang betul. Okay? Ada dua hal yang membuat pintu berkat itu tertutup. Satu, sama ada Anda berada di jalan yang salah. Dua, dosa. Dosa juga menghambat pintu-pintu berkat datang ke dalam hidup kita. Maka kita semua, anak-anak muda ataupun semua jemaat, kita berbalik dari jalan kita. Dosa menghambat pintu-pintu berkat. Kita minta ampun dari Tuhan, kita berbalik kepada Dia, dan pintu-pintu berkat dari surga akan tercurah. Amen. Inilah waktu Tuhan untuk kita datang pada Tuhan selama Ia berkenan. Haleluya. Oke, seterusnya kalau kita juga ingin mengikuti kehendak Tuhan, kita juga harus menyahut panggilan Tuhan. Sepanjang hidup kita akan terima banyak panggilan-panggilan daripada Tuhan untuk pelayanan Dia, untuk apapun yang kita lakukan dalam kehidupan kita. Apapun yang kita lakukan dalam hidup kita adalah untuk Tuhan, termasuk kerja kita sekarang. Apapun kerja kita, cikgu, nurse, baik pun petani, baik pun suri rumah, itu semua kita lakukan untuk Tuhan. Dan dimanapun posisi kita lakukan untuk Tuhan. Dan panggilan kita dalam pelayanan ataupun apapun kita lakukan dalam hidup kita, Dia membawa kita kepada melakukan mandat agung. Oke, semua kita tahu mandat agung adalah pergilah dan beritakanlah, adalah Matius 28 ayat 19. Dan dalam melaksanakan mandat agung itu, kita akan melakukannya mengikut karunia-karunia kita. Dan yang ketiga, kita boleh menyenangkan hati Tuhan dengan merasa bersyukur. Merasa bersyukur adalah satu perasaan yang power. Dia boleh menguatkan kita, dia boleh buat kita relief, dia boleh buat kita kuat. Dan dalam syukur, dalam rasa syukur yang terdalam, dia boleh mendatangkan mujizat. Amen. Mari kita buka dalam Ibrani 13 ayat 15 dan 16. Sebab itu, marilah kita oleh Dia sentiasa mempersembahkan korban syukur kepada Allah, yaitu ucapan bibir yang memuliakan nama-Nya. Dan janganlah kamu lupa berbuat baik dan memberi bantuan, sebab korban-korban yang demikianlah yang berkenan kepada Allah. Benar, saudara-saudaraku, memang korban-korban yang demikianlah yang berkenan kepada Allah. Kita bersyukur kepada Tuhan bukan dari mulut saja, bukan kita memuji, menyembah dari lagu, dari perkataan saja, tetapi juga kita mengucap syukur dari tindakan kita. Memberi adalah satu tindakan rasa syukur. Membantu, menolong orang pada masa susah adalah satu tindakan rasa syukur kita. Satu tanda rasa syukur kita kepada Tuhan. Dan semua ini sangat berkenan di hadapan Tuhan. Ya, sangat ramai orang Kristen, ya saudara-saudaraku, ramai orang Kristen, tapi yang diperkenankan Tuhan itu tidak ramai. Jadi mari kita semua mencari wajah Tuhan, mencari kehendak Tuhan dan diperkenankannya. Amen. Dan itulah 3 poin secara ringkas yang saya boleh kongsikan. Dan yang terakhir, mari kita baca dalam Hosea 6 ayat 3. Marilah kita mengenal dan berusaha bersungguh-sungguh mengenal Tuhan. Ia pasti muncul seperti fajar. Ia akan datang kepada kita seperti hujan pada akhir musim yang mengairi bumi. Amen. Sebab aku menyukai kasih setia dan bukan korban sembelihan, dan menyukai pengenalan akan Allah lebih dari korban-korban bakaran. Amen. Ya benar, saudara-saudaraku, inilah renungan
daripada renungan singkat daripada untuk minggu ini, dan mari kita sama-sama bergandeng tangan, saling mendorong dalam keadaan begini. Kita mencari wajah Tuhan walaupun kita tidak dapat berkumpul secara fisikal, tapi kita berkumpul dalam roh, dan kita terus saling mendorong, saling mendukung dalam doa supaya kita tetap kuat dalam Tuhan. Mari kita semua, dan saya percaya itu akan menyenangkan hati Tuhan. Amin. Mari kita semua tunduk kepala, dan saya akan tutup dalam doa. Terima kasih Tuhan, terima kasih Yesus atas renungan singkat dan firman-Mu sebentar tadi ya Tuhan. Kami mohon agar apapun Tuhan, Engkau menjamah setiap hati yang mendengar, menjamah setiap hati kami pada pagi ini, yang mencari wajah-Mu, yang haus akan Engkau ya Tuhan, supaya Engkau memulihkan umat-umat-Mu dengan firman-Mu ya Tuhan, dan menjawab persoalan-persoalan dengan firman-Mu, dengan ayat-ayat dan rema daripada Engkau Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus, Engkau terus ajar kami supaya kami menyenangkan hati-Mu, supaya kami terus mencari wajah-Mu Tuhan, supaya kami berbalik dari jalan kami yang salah Tuhan. Tuhan, Engkau terus menyertai kami di musim pandemik ini Tuhan, dimanapun anak-anak-Mu berada, dimanapun jemaat-Mu berada Tuhan, umat-Mu Tuhan, blessing upon us Lord Jesus, damai, sejahtera dan sukacita ke atas jemaat dan umat-Mu Tuhan di musim pandemik ini Tuhan. Bagi mereka yang sakit Tuhan di hospital, baik positif COVID dan penyakit-penyakit lain Tuhan, kami mohon agar bilu-bilu-Mu Yesus turun ke atas mereka Tuhan, sehingga ada kesembuhan terjadi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Oh Shandara Baya Sandala Lord Jesus, inilah waktunya Tuhan, pemulihan terjadi, penerobosan terjadi, dan kebangunan rohani terjadi di setiap pintu rumah jemaat-Mu Tuhan, setiap rumah-rumah umat-Mu ya Tuhan. Thank you Lord, thank you Jesus for your blessing, untuk pelindungan-Mu Tuhan, untuk kepedulian-Mu pada saat ini Tuhan. Kami ingin mendoakan bagi mereka yang susah, yang tidak cukup makan, yang tiada pekerjaan pada musim begini, yang tertekan, depression Lord Jesus, the blessing upon them Lord Jesus. Damai sejahtera ke atas mereka, supaya mereka merasa damai dan mereka mencari wajah-Mu ya Tuhan. Ini waktunya mereka mencari wajah-Mu, dan Engkau akan menjamah. Dan Tuhan, kami mohon agar malaikat-malaikat-Mu melawat mereka dimanapun mereka berada Tuhan. Thank you Lord, thank you Jesus. This is the moment that you touch us Lord Jesus, dan restoration upon your people Lord Jesus. Terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Blessing upon SIB Lotong Tuhan, juga gereja-gereja Kota Merudu dan seluruh negeri Sabah, juga Malaysia Tuhan. Terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Ini doa kami, dan kami minta ini semua di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amen. Dan sehingga setakat ini saja perkongsian kita pada minggu ini, dan Shalom, jumpa lagi pada minggu-minggu yang akan datang. Shalom. Selamat Hari Malaysia, Tuhan memberkati. Sayangi Malaysiaku. Shalom semua jemaat SIB Lotong, kira-kira dimanapun Anda berada di kesempatan hari ini. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Malaysia. Minta maaf tidak bendera, tapi saya ingin memberkati negara Malaysia, biarlah berkat berkelimpahan daripada Tuhan kita akan tetap terus menaungi negara kita Malaysia dan juga negeri kita Sabah. Selamat Hari Malaysia semua. Saya Tiffany Alexa Rosaria. Ini adik saya Kristen Anthony Rosaria. Kami mengucapkan selamat Hari Malaysia kepada rakyat Malaysia. Shalom semua.
Selamat Hari Malaysia. Tuhan memberkati. Kami sayang Malaysia, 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 Malaysia. Hai, saya Gracia Dora dari SIB Lotong. Mengucapkan selamat Hari Malaysia untuk semua. Tuhan memberkati. Dalam pensanan, Salam Tadau Malaysia. Tuhan memberkati pembangunan Malaysia. Hai, selamat Hari Malaysia. Semoga cepat selesaian COVID-19. Unsiko, memberkati kita semua. Salam, Salam Tadau Malaysia. Berakatan Tuhan di pembangunan dati. Salam Tadau Malaysia. Berakatan Takau Ngawit dan Minamang. Hai, shalom semua. Selamat Hari Malaysia. Tuhan memberkati Malaysia, Malaysia, Malaysia. Selamat Hari Malaysia. Kami SIB Lotong. Selamat menyambut Hari Kebangsaan. Tuhan memberkati Malaysia hati. Hai, selamat Hari Kebangsaan SIB Lotong. Tuhan memberkati. Shalom, selamat Hari Malaysia dari SIB Lotong. Tuhan memberkati. Happy Malaysia. Shalom, selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia dari Miri, Sarawak. Selamat Hari Malaysia. Selamat Hari Malaysia. Malaysia. Malaysia, Tuhan memberkati. Kami dari SIB Lotong ingin mengucapkan selamat Hari Malaysia. Hai, saya Alina. Saya di sini ingin mengucapkan kepada semua jemaat SIB Lotong selamat Hari Malaysia dan Tuhan memberkati semua, dan marilah kita sama-sama berdoa untuk negara kita Malaysia untuk supaya terus pulih dari segala sesuatu. Oke, bye.